ulaw nami di hamuna amat taraja inatta soribara. Sa luhut na maamu horong ni hula-hula nami. Mula pemangulok kamu akaraja nami. Dang na mga sangap pami. Dang na paduro sangap nami hami akaraja nami. Alay po rin yung puktaro na madok. Asa molo marulaw nin na suhut. Jolo di pukkama barhite na mamita tuan ni ulaw. Atong gabi majalah horas. Suang-suang ni marita na marungat tubuh hok may tadi parjong-jong ta. Gabi majalah horas. Asa tubuh madingit-dingit ditoron ni si Martolu. Horas matong dihita to dibandingi pirma to dibatogu. Debataro tong na mangiring-iring horas lelek kita mangulu. Suang-suang nido dihita na marhaha maranggi na marungat tubuh. Apara siroli raja ni rungat tubuh. Anak ni dai nang paraman ni naboru. Asa jupat tong songon na iro nopukta si jolo tubuh. Mangakat tita tugijang manipong ratu toru. Dopak ma marmeme anak. Dopak ma marmeme buru. Amang pargo sinami. Asa buhana uli buhana renggan. Ukap nang padiliwan. Marhite. Paso-paso na siyat debata amata. Pada nami adulot damang mazo. Tu debata si tolusara debata ama anak dotot di perbadia. Molyate maraja nami nuaing pe alu-alu damang majo tu sahala habonaran ni huta do tu salah habonaran ni pung nami toga sinaga nagabi alu-alu majo mak Molyate maraja nami nuaing pe alu-alu damang majo tu amatta raja inatta namuragabi suang songoni banggonggo mini huta. Asa horas sami naniadden horas nama maddei horas sami marsyaddian. Aduh lu mama. Gabe majalah horas nunga sarum dia lulukko raja nami. Amang batara guru humudul batara guru humudal batara guru paddapotan. Partara garing parungununung parhasapi namalo. Parogong panggora na sukor rodi langi parogong oloan na tadros rodi tano. Parogong doal na we manubus dolok parogong ihutan na marsaringar di rura. Takas doa muraja nabi nabi nahibul ni hutatuan na malo marhata-hata. Jada takas doa muraja nabi nabi marpangiro tomata nomor 2 rebata. Asa sajur mula-mula sajur matong mula topa. Par mula ni huta parserahan ni zolma. Mula ni zolma tubuh mula ni zolma marhata-hata. Bajo di hami amang godang mula-mula las baru matu godang sop. Pada nami ihutan doho uluam marsialusalusan songon ogung sabangunan. Di pado matong do panggora gabe sa paranggungan. Namarhaha marangi namardong at tubuh marsi pasangapan. Di pado matong do beruna gabe sa hata sa uluan. Bajamang sa hata sa uluan. Majalah horas alainya lak sanga joto ka bapakku. Aka bapa jolo mangaliat do hidate. Idote. Amang pada nami. Denggam matong tanuliat hatubun ni pinekoras. Denggam matok kami mangaliat sa suhuto. Sidok gabi may sidok horas. Mangaliat may ta tuluhan libat jomang godam liat-liat.
Ada orang sesuatu amang burut ta jolo marmeme dak ke baba. Jadi itu jolo maju pengantin. Maju 2 langkah. Oke. Neng telu langkah paromenopa. Ugat jang lakan anak tau. Jadi pada nami neng marmeme mahami tuyanak kon nami. Berhati ami amang do maung ni rupai. Aro musik ta. Tugas ini agak. Oh, Pak Jomang tugas ini agak. Kami yang
Abo ha. Ngasih kop suggest ni bapa. Ate. Ngasih kop suggest mi keluar sudah. Oh ya. Jadi, sono mati ke bapa. Tapasa maju to kamang murut terangi. Ido. Jadi soang ido di hamuna amang guru nami. Gabi tulang gabi. Saluhut nama hamuna boru bere nang ibebere ni toga sinaga. Ala nong sikot do siya kami raja ni ula-ula muna. Pinasama parti ketua hamuna raja na mong boru. Sino buti kami amang boru. Gabi jala horas tulang. Dihita boru akabapaku. Dos marohata. Mauliate. Boha bapa. Mauliate. Ido masutu. Asa sada silop pagarong madua silop paubi. Tukola na pinama katahot tung sudema hita na botanuli beri sida. Mauliate madi tuhata ng perhorasan madi hita sa luhu. Gabi amang boru. Dihamu hula-hula nami tulang nami. Partikyanon. Ala nung nga di pasatamu tuhami. Alay mabertik kiduhami katulang. Gabi amang boru. Ala nung nga jamo merdalan. Ido rohaku. Itor sito langsung-langsung na makita. Gabi ulama amang boru. Jadi mauliate madi tuhata perhorasan manang dita sa luhu na. Dihamu hula-hula nami kasimatu aku leku sa inang bau sa luhu nama hamu na padok ko ni ham. Di buka sa tikyo nakalayak katulang masalas rohanam. Ima dinaong mamukar matangga ma lain nami do inang bau nami. Iro tutu amang boru. Pepita-pita nami ma tomat na mertua di bata. Sayang giyak matutu di lain nami do inang bau nami. Rumah tangga si tirion na sida. Di sialani akka amang akatulang akkaleku. Di sialan ilas ni rohanami. Mamer kamu akahula-hula nami. Di buga sa tikyo tulang nang romahami lau pasahaton silas rohanami mararo kamu sa luhuk na hula-hula nami. Gabi amang boru. Holanot tulang. Molotung pe sa puluh jari-jari pasapul sadaw si majujung. Rohami marsobba tero pamuna. Las marohani badan las marohani tordi. Matutu. So ni mapanggilan nami katulang. Gabi amang boru. Parmusik nami. Gabi amang gabi. Adong hati ni nama tua nama do. Asa hamid jom masih toba ko bisa dir. Naglama hay marsobba tu hula nami. Bedamang ma. Arang-arang dir. Di jolo maho. Inang tua.
Jadi songoni mari hamu hula-hula nami. Gabi amang buru. Molo tum songoni pe akatulang rajani hula-hula. Naboy terbek kami bararupok kamu songa sobbani hum nami bararupok kamu hula-hula nami. Las marhani bala las marhani tod. Donon nami mah dia hula-hula nami sa luhu. Matutu amang buru. Tung songoni pinaboy terpatu pahami. Naksakok pulong akka rajani hula-hula yang kasasakok balia. Satu sudah umur rajani hula-hula tu hami pamuram muna alani papen nami nang sosadia. Tung songoni pe rajani hula-hula. Naboy terpasat kami. Las marhani bala las marhato. Siro boti mahami akka hula-hula nami. Inama amang buru dangarong besido nomu be. Gabi matu. Gabi majalah horas. Moliate ma di tuhata. Molate manang dihamuna sa luhut na rajanya amang buru nami. Buru nami bere nami nang ibe bere nami. Akka rajanya amang buru dilas nirohata. Dinong rohamu marsobba tuarupan nami hula-hula muna toga sinaga. Allah. Lumobima dinong rohamu pasahatod dalan nitang yang muna tuyanakon nami ima tulang muna dohon at tulang muna. Akaraja namang borudang tarbalos nami akan naulina din kan napinasa muna mararupok kami hula-hula muna. Dohonon nami matong songo pitta-pitta ni na madua na madok. Asa binangan ni sioping matong binongkat ni tarabunga. Tusanggar matong aporik tulubang masatua. Sinurma papa namu namang boru gabe na nula muna. Ipur magodang madadanak songon dulu sepora-pora. Diakka na matua tu pengkeng na saur matua mardak kauban na lumoton ng tanggurung na. Hipas-hipas matong padaladalan horas-horas na taring dihuta. Dihuta betok kamu raja namang boru so jadi mahua di hauma pe so jadi ramar-mara. Pistar-pistar matong akka parsikola. Mangomo ma nang nomor 33. Akaraja namang uru arong dapat dohani nama tua nama dok. Asa tahun ni sila lahi dak kabang alali. Sa bulan atok kamu salut na po para namang guru na masari. 10 tahun ma holan na mga Allah. Boha akaraja namang baru. Inarohan namin sa adorang sumaruru ulota. Joloro manyak kami manabi-nabi hamuna salut na amang baru nami. Radi mama amang baru. Mulia tema tulang alima mering ditik kita nung saha magkatulak ko. Songon iro, adya ka na baru. Nong las mato di muna kareja namang baru. Asada betulang. Gabi jala horas. Buha ka papa. Tu si tutoy na mate. Inama. Amang pada nami. Gabi. Baligay inganan ni Mualtio dala tu sari budaya merek sa bulakanan laut di garas. Badi hami godang sitio las badomu tu asatan asara madok kami tolu hali horas. Dihamuna akka nagbaru nami asabuak kami hadjo boraspir. Bojo na bulan namin na niyabangan. Alanong si kodo siya kami para kelengong muna to kasina ka mabuat tuan ni ulaw. Raja nami, raja bodo pinasa, mazoto hamu partikian. Sidok boti hami tulang. Gabi jalahor. Tulang kami kuda diri. Tulang mangiu aritonang. Sudi hula-hula nami. Donga sahuta. Na tua-tua ni na hubok kami. Asa Roma hita di gora-gora ni hula-hula amang burta. Lumobi ma dong at tubuh nami na dong di hutaon doh akaboru bere na hudapot tami di hutaon. So Mari son nakaning boras piri. kan mardong ang mauliate. Mari buat.
Jadi Yulaon ni pancalon ni pasu-pasu ni boru do ela namion. Marmula jadi majoho ama. Tor senawang burma sohon dia masa kak muna. gabe oh bapak pakai hadiah dem mah. Jadi dia muna bermusik nami. Nengro nama hami marsobat warupan ni raja ni hula-hula nami saluhuna. Bama jomang borhati mahami do mong ni rupe.
hula-hula nami na poso, satu hula-hula nama tua. Akar raja nami raja bulun. Adong dopan dohan ni nama tua ni durungin na pora-pora ala suara besi bahut. Saya neng mana bayi do nyani naroha akar raja nami. Alai ina ma dipos ni hajut. Akar raja nami raja bulun. Dohonon nami masong opat dohan ni nama tua. Asa titimatong natino pa hurung les ni rumah. Otik sosadia na pinatupan namin dalam nami marsoba dua rupan ni rajai. Amat tari batama tong namangguhi paso-pasona. Sirupo di mami raja nami. Gabe jala horas. Di bagas sa tikyope amang buru hamula teo kami do. Betul pak ni horas to pak ni gajah. Gabe tulang. Ala na bisuk maroha do hamu jala pinapar raja. Songon ni dok inamatua tinarik hotor-hotor. Merdek-dekan nebeng-ebeng. Jong-jong goham manotor roham pasak sopa mardong akepeng. Matudu. Alani amang buru ang dia ma di pas pasutuan. Tutabana gawe nani ulamu sinur nang pahapanamuna. Horas raja na nami. amu sude raja ni amang buru nami. Asa bawa namar hal tomani agata derubean. Horas mahami nama jalo. Horas ma nahamuna mangalian. Matudu tulang. Jadi nuempe amang buru. Gabe raja nami. Hidup na tua-tua, dopak marmeme anak, dopak marmeme buru. Alanung nga, sohok buru namion. Tongdo say humeme hami mulai na met. Sahat tu nalaho marhasohotan. Alay mulo songod dia pe. Nabuhay tarpatu pahami. Meme marhite-hite pabainan nami. Sotong manarita amang buru. Asa songod nidok na tua-tua. Sada silapa gadong dua silapa puli. Molo pehela nami doh buru nami. Kupasatami. Sudi mahamu naung dapatan uli. Gabe jala horas tulang. Kamu tu dulu. Alailah si semua amang buru salbe-salbe nami tuamu salu nak. Gabe raja nami. Nung abis siap jalan tulang. Bada mama godang permeme.
Melo nami. Dibuat perahuan enganan ya tio. Baik mahasahata las padung. Dati. Tio. UPT Puskesmas Kentara roh menghadiri pesta nih dengan nami ima adik nami Dedi selamat menempuh hidup baru ya dek, semoga keluarga yang berbahagia dan takut akan Tuhan. Seyogianya ibu pimpinan kita hadir di sini ala berhubung adong rapat dan boy diwakilkan di pasat matuhami jadi nang pesoni dan makurangi alana nabu dari penengkasanon ibu ikan jadi songon anggaran dasar anong boy ma pengurus STM pasaton soalnya mau jolo sana pas naboy terpasat kami yang mewakili ibu pimpinan kita Moliate. Moliate Ma di Moliate ma. Oh, jono mabak kami na. Moliate ma di pasahat kami sa pengurus STM Madokon. Selamat menempuh hidup baru buat adik kami Dedi beserta adik kami Boru Pasar Ibu menjadi rumah tangga yang takut akan Tuhan. Apa yang menjadi khotbah atau wajangan dari gereja tadi buatlah menjadi pegangan bagi kalian berdua. Jadi semoga cepat dililitan dornya atau dapat ngomongan buat keluarga Inang, keluarga Sinaga dan keluarga Pasar Ibu, selamat berbahagia buat putra dan putrinya. Semua rumah tangganya Tuhan yang memberkati. Itu buat adik kami Dedi, ada dari kita STM anggarannya, kita yang membuat sesuai, kita yang menerima. Sedikit pun atau besar yang kamu terima dek,
sukacitalah kamu menerimanya. Kalau kamu buat ke gula, manislah. Kalau buat ke garam, acimma. Moleate. Mulai ate nang. Arong depe nang. Gabi mang. Shalom. Shalom. Terima kasih kita panjang kepada Tuhan karena pada siang hari ini kita boleh melaksanakan pesta peradatan untuk adik kami Lilindia dan Sinaga. Kami dari keluarga besar Sekretariat DPRD beserta dengan anggota dan pimpinan DPRD hadir untuk memberikan rasa sukacita bahwa hari ini adik kami Lili dengan Sinaga boleh menjalin ikatan, dan untuk itu kiranya apa yang diberkati oleh Tuhan tadi menjadi sebuah fundamental untuk perjalanan perlangsungan kehidupan rumah tangga. Amin. Kami tidak banyak untuk menyampaikan kata-kata sukacita ini karena kami tahu bahwa waktu sudah sangat terbatas dan hampir semua kami Lili, hampir semua ini sekretariat teman-teman kami satu kantor hadir. Kalau dewan tadi harusnya ada Pak Togar dan beberapa dewan, hadir Pak Togar, ya mohon maaf, hadir juga anggota dewan. Itu menunjukkan bagaimana rasa sukacita Lili ada pada kami juga. Mudah-mudahan sukacita ini menjadi sebuah tonggak bagi Lili. Betapa besarnya lah rasa sayang kami, rasa sukacita kami, sehingga sekalipun kami harus meninggalkan tugas, kami juga berkenan untuk hadir di acara ini. Kiranya, dan kedua kami juga mohon izin kepada seluruh keluarga besar, sekaligus kepada Lili, jikalau kami tidak boleh untuk sampai selesai acara pesta ini, karena kami akan menjalankan tugas kami kembali di kantor. Mungkin itu, dan kami juga tidak banyak, mungkin dari anggota Dewan ada yang mau sampaikan Bang, mewakili. Melate mari tuata, melate manang di ulot tadi bekerja sadarion. Di hamuna suhut para anak do perboru. Gabi mang. Dan ada iso nanti perboru. Mewakili ma raja nami. Oh, sianami ketepatan halakon na dua sangat do di sekretariat DPRD. Amat tahun di Pol PP na, inat tahun di sekretariat. Nang pesonari padao na sida gabi tuson, imana tetap di sekretariat DPRD, ban pos doroha, marhite-hite, ulota di bangsa sadarion, boy tetap pamu sada. Ingat tamu mama mulai do namaol, dongi manguduti, akan selebakin susah. Allah ini sada piring berbadai di jabu. Jadi tetaplah hati-hati dalam berbuat bertindak. Satulah dalam doa setiap mau berangkat dari rumah. Sah? Sah. Itu mulu pemilihan. Nah untuk itu di hamuna caluhukna bonai hasuton nami. Gabi mang. Pas kami ma hamulaton niroha nami di hamuna tinggal merdalan ulau non mulai sian nama muhai saat tuna mengujungi. Sacawan hatani tua-tua madon nami nangpe tapak pakon tupak si marpara monina ruah-ruah dan parira. Menumpah ma Tuhan debata, jua-jua kita karina. Hatai hata taban. Setabi abang, setabi. Ada Gabi, Abang. permintaan na dengan si Lilion sepenanggungan senasib sepenanggungan di kantor. Pasal. Horas, Ora sinang. shalom. Shalom. Jadi di sini saya mewakili sahabat kami molo di kantor Sililion siapudan nami doon. Jadi di sini kami mengucapkan selamat berbahagia buat anggiku dohot itu. Semoga menjadi keluarga yang takut akan Tuhan dan menjadi keluarga Sitiruon di keluarga maupun di masyarakat. Begitu juga dalam menjalani batang rumah tangga, biarlah kasih Tuhan yang selalu menyertai. Jadi di sini kami datang mewakili sahabat-sahabatmu sesuai dengan permintaanmu Lili, kami bertiga. Inilah kado kami atas rasa syukur kami ikut bahagia di hari pernikahanmu. Jadi cuman ini yang bisa kami sampaikan dan terima kasih. Terima kasih. Ina mama. Jadi Panalo sa muna.
Mula tema tutu di Tuhan, boy tamaraya pason di bagasat tahun. Perjolo sali madok mulai tema kami. Isialah haroromuna terkhusus untuk instansi saya, PT Puskesmas Kentara. Saya ucapkan terima kasih banyak atas kehadiran Bapak Ibu sekalian. Doakan kami agar menjadi keluarga yang takut akan Tuhan dan langgeng sampai maut memisahkan. Demikian, terima kasih. Jadi Horas Madita Salutna, Parjolo, terima kasih kusampaikan kepada Tuhan Yang Maha Esa, diberikan cuaca yang cerah hari ini, Bapak Ibu dari Sekretariat DPRD bisa hadir di sini beramai-ramai. Aku nggak nyangka Bapak Ibu hadir semua di sini. Iya, aku terharu loh. Terlebih kepada teman-teman yang seharusnya bekerja ya hari ini. Iya, terima kasih banyak semuanya. Semoga kalian juga diberikan rezeki. Dan terlebih kepada Pak Sekwan. Makasih ya Pak. Dan Bapak anggota DPRD. Lancarlah rezeki kita semua, doakan kami sehat-sehat, jadi keluarga yang sitirun di masyarakat, dan dimanapun kami berada diberkati selalu, kita semua diberkati. Terima kasih. Statue. Juang menghabiskan bisa
uriti ma raja orata di baga seperti kianon. Akka raja nami raja bulun di sororo hami para kelengomuna barga sinaga. Mabuas siluan di tangan nami dalam nami martangi yang tuarupan yang mata na mertua di bata. Ima marhiti juhut namar saudara. Bagori ni si banganon. Akka raja nami raja bulun molo tung songonon depi haroro nami. Madapot tok kamu na sa luhut na horong dulo lang. So tung manaritan no pamatang muna. Lumobi man ang partod di muna. Totong martangi ang matok kamu to mata na mertua di bata. Asal gitu jualan narion di tabay itu kami sinarongan dalam nami may lau pasang apo kamu tu jualan narion. Akar raja nami raja wulan arong depan dohan ni nama tua nama dok. Asal titim matong natino pahodong les di rumah. Otik sosadia na pinatupan nami maradopok kamu saluh na raja ni ula-ula nami. Amat tadewa tamat tong namanggohi paso-paso na. Matutu tasalang raja ni ula-ula ta. Amang baru doakan baru. Molo songoni pe ida si pai lohot. Nau pasata me dohot dek ke tio dek ke simudurul dek ke sahat. Sayang dia mama kurahai paso tuamui pamurnak tudai saudara tubuhi. Molo songoni pe nabui tarpatu bahami. Mertangi yang mahamu totong amang baru. Asa tuwari namang ihut. Lobi jumagar patu bahon nami tuhamu. Asa tinitik mati norpa hotang nabi nairahuna. Molo songoni pe akawang boru na boru. Saya debatama namang gogi pasu-pasu. Matutu raja nami. Jadi mamang boru. Ke sahur. Oh jalo hamu jo na boru. Jalo jobang. Isi mah jalo na to sa kilulat tiri maksudna. Boha raja nami. Boha tulang kuda diri na kaning. Tulang nami kuda. Songoni madi hamu lekku doho ibotokku. Isorro hami dohot marlas miroha imaninang majalo pasu-pasu pardongas saripok kamusan bagas joron itu hatai marhiten aposona di sialani di bagas tangyang nami asa anggiat hamu ripe naringgan keluarga na berbahagia dison anong kupatu pahami ima dek kena gajang dek kena mokmok dek kasi mundur-mundur asa sauduram mahamu tujuluan asa sahata saulok kamu mangulaw akka ulaw muna asa tu gajang nama umur muna da satuan anak tua buru mahamuna molo be songonon nabu hupatu bahami songon dekke las tuhamuna las marohamuna di pas-pasu Tuhan ima hita saluhuna asa dohono mahatani nama tua nama dokon asa bagut nama halton dan yaga tadi robian horas matok kami nama ngalian suang songon ima di hamulek kun ibotokku nama jalo Matutu raja nami. Tazalang tulang tajalak kamu tulang tak. Jadi mamu emang baru. di hamuna tulang nami Rajai Sitorus. Tulang nami Rajai Aritonang. Kalau bumi mah di hamda dua di bagas seperti kena tutur di pasal pesuata doa mau di bagas seperti kena lima nongrop suata lau pas satu pasal dari kat hamuna alani tujuan dari on jadi sebesuata mah pasal dari lede mah hai pasong kat yang dulu perlu bumi mah na kalas ni roh tujuan dari sebui ubal kasyanon na lau pas satu mu kahula-hula musalut jadi gotong songrope pangalon nabu pas tami bere asmaroh ni badan asmaroh hamuna di bekas seperti ini. Walau petuk songonon orang berhatan cuatan naman dokon asa sidit masih gopa golang-golang pakarokna. Walau petuk songon nabu pas taruh pas tami satu atan na basa metong manggohi pasu-pasuna. Matutu. Tazalang tulang tak. Jadi bama baba tangyang tak. Tangarong be nang bojo bomu Bapak ka amang burut Tyson. Bapak. Nauro asai seati hali yang odok ate tewo. Dia mu amang guru, zom salat na amang guru. Jadi di hitar na marunga tubat ya ka bapa. Molo di si jalo na tohonan si 10 sada. Sulang tu hitar na marunga de ka bapa rangi. Pai dua ni sudah mah hula-hula paparan dia pung asuhuton sa Siraja Bodar. Pasa mazo. Adia si Dever Harwa. Adia ho amanya anak kaning. Lema. Adia masa muidi. Sulang tu. Tang lengkat di surat tamu nak kaning. Haduli nami si Raja Habiahan. Si Raja Habiahan. Sulang tuhita
Parna putra si Raja Gorat, jalan mo isina. Masahajo tu upu Ako ni mga radi mga mo siya sa borhat tami. Dijabung nga si kau sudah. Sutu nyon. Ono gawe no ilo kok ngarepang tapi nanongan tong gawe ha. Wise. Adia, bajo apa semin. Usuhut. Nengro nama hululat ta. Korona de aroa. Kang ebe sibanganon na behu patu pahami marurupok kamu saluhuna arong dotong paduhan ni nama Tuhan nama dokon asa titim na tinopa hodong les ni rumah. Otik sosadi tu paraman mertua mga may ta saluhuna. No madek ke tu pertuduhan obat ima pinopar ni opung nami opumi ta dotong. Lima paling rahasia, janji tanah tak peduli.
nih. Oh. Buat jo sonno. Emang buru nira aja doh bah. Baik juara. Jadi di parlemen nami. Jopuk menang. Alai 2 jari doda. Bereng ino. Alai orang pulang dah. Parometa. Baik kamu hati-hati Bereng. Anak kasihan. Buat 2 hali. Alai pakai 2 jari. Pamasuk tujas ni angin nami. Tabai di Bu mana? menang buat. Tabai di mana itu tulang ini? Pitor sinakaning buat na samardinasi. Bulut-bulut di. Osang dia dah Roy. Pamasuk matu jas ni. Nong sa mai paraman anno. Ada busada. Mai dia. Buat mesti 2 lina inang. Nyodo gatinion. Ya. Mula habis Masai paraman ni sorda. Gua mak kamu mulu so di bereng. Ay, upasuh pengaison. Orang sa itu si berek kalaki ide si. Sempat di bolang. Basa itu sani bereng akang. Buat tamu sel anggo gudang buat tamu. Tu sordo bereng om. Unang jo bereng jinong. Oh, basa gudang itu buat gudang. Di berek ko halakan do macalo hepeng. Ah. Oh, sang batu tulang. Ete jora. Kuda diri. Ni tujas di sang tulang kami kuda diri. Mada busa jas nakani kuido. Oke, horas mada. Molate mari tu hatta. Pasik parman kuruhuruan jolopin suku marga asa nebota pertuturan marga dia mahamu amang. Kami majalah horas raja lambi raja ini dengan tubuh. Juga seperti kinan ia mereka setur do. Betul. Tulangnya hela nami. Gabe majalah horas. Hahanami mahamu hahani parudul di bagas hatikion. Sisada anak, sisada buru mahita. Tu pargelengot tamarga sinaga. Jadi maulate ma di Tuhan. Hahanami ani parudul diakari nong salpu nungaro geleng tamarga sinaga. Manaruhon sinamot laos marpudus saut. Di bagasa sadari ma ada naguk galota dang puluk rohanami hahang holon hami majalo sinamok ni burtai di bagasa tikiope tung songon dia pe sinamok nahu pato pahami otik sopola hataon gudang sopola pujion anggia ma marsia minaminak kita songon lapak negaul marsi tukol-tukola songon suak di rubian tu pargelengota marga sinaga asa dison pasatay ma bu dahang siti siopa golang-golang parau na songon ipe hang nahupato pahami do tuhamu inang borraja sinamo ni burutai say debatama manggohi baso-basuna Ima tutu sa jadi molate mak nang dihamuna sa luhut na ibaga sa partikinot tutu roha mo na putok kami dongat tubuh muna iba ima diulat tadi ibaga sa darion moto hami do kang boru tulang para ibaga sa partikinot tutu ipatu pahamu do sudah ni roha nami ima songon titim maraku ibaga sa partikinot walau betul songon dia nabui terpasat tamu tuhami raja ni dongot tubuh muna laksma tong rohanami song ni manang hamuna salu na bolo pinusongonon nabu terjalo hami di pasu-pasu hatta makkaum umur nagajang pasu-pasu nang tuhatta di hamuna sula terlubu ima nang dibahasa pertikinon di hamuna berenami do tamu boronami dibahasa pertikinon di darohami jutu hula-hula muna dibahasa pertikinon lasmat tong rohamuna di pasu-pasu hatta mamun satu julon darun sadohon nama songon hatan nama itu nama dokko titit dina tunova golang-golang pangarokna wala betuk songonon nabui terpasat tami songon hatan nauli hatan dari ngat hamuna itu pas-pas hatta mahita saluna ingat tutu amang namalo nami sama si jalan kami dohot dahang nami sapale naburu tumarga sinaga bedamang ma musikna Hamuna, oh tangan dengan sahutan.
jo kursi jo na baru. Malay. Pemaulos. Dalapan sekian pagkato ko amna. Papa ko naung guru namin nagagitan muna. Anak muna nagagitan na. Isang mama ito. Ito nga to nga. Ay, pita musik na ito lang. Oh, Paen damang ma musiki. Nos pasamos dos, unos na uni siga charapuho. Pasaha toku batu hoa esinasa, pasaha toku batu ho ito pinaribo. Wabido tutuhan, mahite-hite ulos pasamos dos. Angkiat mali pasipat jala horas, horas jala pekek saur batu ahitabe. Nos pasamos dos, unos na uni siga charapuho. Pasaha toku batu hoa esinasa, pasaha toku batu ho ito pinaribo. Wabido tutuhan, mahite-hite ulos pasamos dos. Angkiat mali pasipat jala horas, horas jala pekek saur batu ahitabe. udah. Alay nga boy mga rari tulos sila tulang. Mga rade. Abuan perhatian tu henak kuduk borungku ima ulos setorok rabu. Bakas rimangiamu dalam pikiriamu. Jamitani amanta vendeta dohot marhiteon atar surat di surat ni kolese. On holan perhatian do buruon simbol ni habatahoni. Tuare namangihut hot mahamu tutu di parmatang gomuna. Jala tiur-tiur aka pacariamu tabba aka bangkak muna tujuluan narion. Tupahon ni mata martua debata. Sitorok main na dakana sitorok nang bulunga. Tubuh madihamu anak nomor tua dohot bormuna akka nomor tua. Urak ni baniara main na mangakak mangicua. Situbuan anak dohot bor mahamu nomor sangap dohot nomor tua. Emma tutu. Bintang narumiris opun nasomoro idolok ni purbatua. Tubuan anak mau riris tua boru dongamuna mai saur Emma batua. tutu tulang. Saat solu saat tubatian saat tiga ras. Upasa tami perhitianon ipasu-pasu di batamaon. Liling maha mangulu. Jala horas-horas. Emma tutu. Borak dosi pata. Pangit tubuh. Diari nang salpui penang nung masetok podai ko da baru. Aha mahurok ko tuho. Iko burju doho dai na. Barsuami. Burju ho tusimba tuam. Burju ho mareda. Songoni nang to akaha anggim. Nang aka keluarga sa luhuna. Iko marsaur dohoy nang. Songo jamita nakaning. Mardame. Marlapot ni roha da baru. Jadi kung sono penang naway pasat tami ulosmu las marohamuna doho elan nami gabi mahamuna maranak marboru tujuluan narion pepeng saur matu mahamu sahatu namar nini sahatu namar Emma tutu. urju modainang song-songoni nang hela
Gabi, pita musik na natulang. Baik kamu main na musik na opa. Gabi emang gabi. Apa na baru musik na. Boru hasiaku, boru si cantikku, nabasa. Nunga magodako, naiko muri namaho, boruku rahasia. Dua boru, aidungaro merokai sinagai. Di mana janao, jakom apa supasuni, natorobi di magoti. Cuma hawarku mengecusi adopani sayunang lupa hoina madu horas. Jadi dison hela adong pasahatan nami madar hela om matadana naong marhasoho takamuna naong sadahamuna doho borukon say pakai hamumon molodong aka paradaton dihamuakan nomor dong atubu nang dihami aka hula-hula muna ringgas mahamu tu paradaton dahelana. Jadi dai Ada madar hela ita. dok pajono amang niki. Ingin sati mataku kalau naging mumay ng jaluton di mo marparbuy makatang niyang nihami natuatuap na ito na koras-koras mamu mau ngaluyo papakan haloma yakasat ada namang itak matutulang. Makar ligai nagi makar kacamatai dengan perhatian dengan dijanoh songo makar helai helana burju horas Horas. Itu dia mah bawa mang baru. Dosruat teraja nami. Pangiduan nami kan unang dua hari hehe hela nami duk buru nami ulas solongi. Anom mana siena iraja nami. Oh lo. Gabe jala horas. Ido. Songon ido marburu. Ido asak kaburu. Jadi songon ido ita kapapak kuate. Pangiduan ni raja no. Pangiduan ni raja ni ula-ula ta. Anom ma di ulos tohonan na siena. Unang dua hari jong-jong anon. Yanak kota. Asa ulos holong perjulu. Ba. Tur kamu bay dulu. Oh, sudah mahamu nasianai. Gabe tu lah. Koi. Bagi Si ulas Jalo nasianai. Paraman, Opu Delpin Sinaga.
Si Jalo Paraman Masih o Pudel Pisinaga. Jolo Oke. sa akon. Nipa sama si donon nami. Talipa sama tugu-tugu ni Horbo, ador hati di tugu-tugu ni Lebu. Pepeng sa rumah tua mahamu, pairing-iring pamahopu. Satu namar nini Marnono. Matutu. Musik. Pola asah top. Jadi, ngabe. Asa Ngabe kan? kapasatu nasida. Lu solongin Mangirim do itomu geleng na San Malaysia doho sa Pekanbaru. Tonana do ninang otik peon las maroham panjalo da. Dok konan maulate tu bapak geleng mi tu itomi da. Sialek San Pekanbaru Sirwansa San Malaysia teh. Godang do laemo na hela. Dakkolan si Joy da. Torop si tutu do hami si matua muna. Dakkolan hala akang. Go do hami di desa Nawalu Mererak. Jadi laemo na pe akapariba muna pe godang do. Jadi songoni main hamuda. Aku dok pernah kinon, alay mo letom si Teleng, nagbehubungi di Turki. Kau mamar telepon imana tu Turki ate. Molo tu helami holak karatas naipe na. Si songon na dia nahok kuida. Olo. Camkan bagus-bagus dan resapi, pikirkan baik-baik. Songoni maan Kita mamusik na tulang. atong dihamu permusik nami. Alam mangulo si Hami, baik kamu majol di sini. Hah? Nahombar tu musikom. Tor monitor. Ulang bola dia tu pena tulang. Langsung pena tulang langsung. Kuku di mata di para datang, tak songoninan di para seorang, berdamai-damai di galuh kinana, sudah mapa tuturan, pergi putar
itu rodo ami ima itong do idam ima dilas ni roh nami nang majalo pasu-pasu pardong saripioko. Jadi perjulu sahal dohon nami ma selamat berbahagia ma dihamna dua. Anggiak matutu keluarga na diramoti Tuhan mak pepeng sorma Tuhan maranak berboru. Jadi narohan namin yan songon na ipabotoh muna nung 5 tahun kamardongan. Jadi harapan nami marlapatan man yan si 5 tahun ini artinya nalau mengenal pribadi antara hamna dua. Jadi molotung piadong keperbedaan iko kamu na dua do naboy pasayhon. Harapan namin yan mulano keperbedaan unang pala sahat tuna dua-dua jo. Otik manang balga perbedaan ini selesai hojo di antara hamna dua. Jadi asing do aurana ditik haposoon dohot di nang marhasohotan. Molo na masahi, molo sojuk pahamu, apala 5 menit, mungkin murah-murah do masihol. Alay, molo dong marumah tangga, olo do hola marsi berengan 5 menit, olo do gabi merbada. Jadi, maksud nami di si, manang nasongo dia biar kabar beda muna, so na hudok konakin, unang saat tuna dua-dua, selesaikan masalah sendiri. Jadi, mula harapan namin yan, akan na dua-duay, akabarita las ni Roma, si Benom muna. Da? Jadi, songon hatani na dua-dua ma, donon nami, dakani arirang mena, hitungan ni alaman. Bada muna so gabi sirang, to di muna marsigonggoma. Matutu. Gabi Muhammad tong, maranak barboru. Songon hatani si tua-tua, nama dok, gadu-gadu di selidung main na, gadu-gadu di si paholon. Tu matong anak muna, 10 pitu, song-song ini na boru, 10. Matutu. Tabana, asa dekke di sale-sale men na dekke di si Mamora. Tabani nagabe, atau matokang Mamora. Molod pe tung gabe Mamora. Tong maserek maroha. Matutu. Jadi lau pasahaton nami ma ulos nagajang si torok rabu. Jadi uloson holam bang ulos si daging dok. Anggo na bang ulos si todi Tuhan debata dok. Songon hatani si tua-tua nama dok. Habang men nasi tapi tugulan di rumah gorga. Kami namang ulosi Tuhan debata dok napasoton pasu-pasu. Matutu. Amang permusik nami lepas satu nama ulos baik kamu musik na bartu sih. Gabi gabi. Ira ulas sama Tama. Kali madokon selamat berbahagia ma di Paribakku molotung songnop pehame na jongjong toro sopiga alayang gotangiang ni pungani anggi ma keluarga berbahagia amuna jol masih tiruon di jolo nami terlubo bimatong di jolo ni Tuhani soni masih dohron nami tu pengantin otik tipis pe uloson ba say hapal mapinasuna di natulang opupani do tulang
natulang arong do di pasak pungwani anggara dasar malang anggara rumah tangga nata papungu sian PPRPI unang berkamu nih pasal ribu seluruh Indonesia sada jadi ulos sama pak bajo godang nih juamang alai sekalian mai tamangi utate pinopar nih raja pasari menaruh patul sekitar nah apa salah kok
Dale hola na dumatang istoa Alani Dia jalan nama Lena Asia Unang sayu ingot teha Diang aleito Dumagon nama orang Gara siap moito Unang padao jono
nasian huta baru. Burasa dang ditanda hohamnya temain. Au manamborum nasian ito ni bapa sian opuk siang gian. Molo namborumon tak kasidora ditanda ho. Alay buhabay no naladaw hamu dison. Ipe hea au dohot tu pesta mo nang di. Naing lau berangkat naman at tuari tu son asa di pabo at wow. Alay hubegedo kabar mo naing marhamulian. Tarpay may madwa wanggi dia kaundangan muna. Alay lupay mananin na. Nagpesongoni isi didok. Lau do hitano tu sidikalang. Naing muli may munin na. Maulate matuhan diingok doa HP na rohaku. Di sonanggi dohot ho anak. Las rohanami. Hubegeho nung amarhasohotan. Berarti tambah HP anak nami. Molo adong dia kapesta di hula-hulat tai. Atau adong dongan nami HP karejo. Adong dongan nami manuhuk akacituhoni. Jadi di son hami nasian huta. Akaboru molo marpesta hula-hulai. Apalagi akaanggikku naing marhamulian. Adong dahubay kami sa dani rohanami. Ala didok, tung sautik penyan. Naing malang sungaw manjalonin. Jadi isuhubege naing marhamulia ko ang lasrohaku. Disona sa lasrohaku, asa marsada hita. Hamua kamay ko na disoni, doho siyan huta. Asa terus hita, marsitikiran. Omarek karusya kami dek dah kami na tolu molo na geleng peonu nang bereng sani adikku hasian ias ni rohana mima bereng anggitku tami aku mah sehat-sehat tami sehat-sehat tamu tami aku kakakmu si Cina atokmu saya menuju pelaminan samar pesta tamu se satu lagi naking dang puas kami naking merfoto jadi aku minta nanti berjoget kami sekali ya oke itu aja kayaknya itu aja do paribamu akan nasiap pengarato anda mangirim na nasida hupas ada kami maksud sudah dah ayo foto jadi tadala do musina wa audison tadahamu do kan songon dia penon nahulian kami las marham. Gabe keluarga na haseya mahamu, keluarga na boy siti ruam mahamu, di joloni sahuta, di joloni aka keluarga, tar lumobi ma di joloni tu hatta. Hatta ni debatana kining na ibigi hamu. Ingot, jala ima pa husor-husor bagasar hamuna. Mau lihat tu parki buat nami. Olo. Parki buat ti. Bekau. Enggarang ibain amang parmusin nami.
amanami sian boru pasaribon songsoni nang amu amanami opung sinaga marupung datu sinaga nama mupus bawaku sinaga asli. Jadi di haroronami di son daw asli do atas nama ni Estem Marsada Roha nadong di Sipantulu. Molo tari ngotu akau deng tu hamuna di son akang do abang son. Molo di angkara dasar do angkara rumah tangga ta di pasat tami menoni di Sipantulu ate. Lasmaro hamuna. Nah kemudian di pengantin Nadua. Memang masih orang nama kata ya kerijok kusen sugut. Tu hamuna dua. Ingat tamuna dong sigir mudia dia udah kang dong jabu mune sirik kalang kontrak sah di kan ini mah jadi rohamun non mengidu dah asabu upabu atau kado kambusin non akan asing sepasaton nasida tuamu jadi atas nama ni STM adong do ulus di para di STM ta di luar ni anggaran dasar do anggaran rumah tangga. Mamudahon uluson asa betul-betul hamu sisada roa, sisada tangiang, nang sisada tahi, lamang ula muna manogot arian nang borgipe. Pas doro aku di onaga, lagado. Aku bereng onalana sebelum dika sekretariat DPRD peon ngahudi dikian oleh beberapa tahun on kubuat di Hanura ngahudi dikon alai unang gabi maruaseng aru karena teh marisuang hampir tu si unang marisuang sudah burju mahamu apalagi ho itu burju ho marsimatua asa tadao boruni raja dah. Selamat berbahagia ma hamu olah sidohonon nami sian na tua-tua las kebetulan ibadoh parhala donak kaning holan sautik donak kaning hatana ubalgan ari biasa ni amang ulu pendeta tung na soja di sirang yang go sosinirang ni hamatian ipe tiap pamu ngaboy bulu somuna keluarga asa dapat kebahagiaan ade selamat berbahagia ma di hamuna ima sidohonon nami sian na Huria Resort HKBP Ebenezer Sitijo. Jadi molope sopiga hami dison naung parjolo do nakaningan masuk na sida. Naung dison mahami pungu saluhutna. Jadi anggi pariban bereng maharoro nami semangat maho las marohamda dihamuna pengantin. Secara pribadi sahali na tulang wow. Si Torus. Iya. Alai molo sian borukon helaku ho sahali. Ima secara pribadi dah. Nah, nunga di jalo hamu nak kaningan jamita sian pendeta di bagas joroi. Ima be kamu songon ojahan dina mengarungi rumah tangga nai baru hamuna. Ima songon ojahan baik kamuna asa totong boy merdalan dohok denggar rumah tangga muna tujuan nyarion di rumah tangga godang do kerikil si bolu somuna dohot siado pamuna suka duka rak mahamuna madalani kerikili rak mahamu mengadopi suka dukai asa totong di bagasan las niroha do di bagasan sonang niroha hamunana dua mengadopi tuhatta mada berkarya di rumah tangga muna tujuan nyarion pos rohanami songan nani dokon ni STM nakaningani tung naso jadi hamu sinirang ni dan jadi hamuna sirang iya so sinirang ni hamatean ikut dos doro hamuna dua asa gabe rumah tangga siti ruok kamuna gabe telada kamu diakana humaliang dah jadi anggiak ma hamuna na dua sahat tu na sorma dua maranak marboru hamuna sahat tu na marmini
Marnono. Ima harapan nami dah. Jadi di son siap punguan adong dosongon anggara dasar hati anggi si pasahatan nami ulos si Gajang Rabu dohot anggaran dasar si pasahatan nami songon dongan ni oma punguan ina Esther. Jadi sonari pe upasahat tami mate. Jadi ate dung sayo nan non upasahat tami itor mula nama hamida. Selamat tinggal di hamuna, selamat jala di hami. Parmusik nami. Oh, ya. Mulai ate mak. Aron nakingan. Asa marmusik kita pasahatu tahun. Aha eo. No permusik nami. Nah itu berupa 1000. Sini konang. Nah, nagirang-kirang ibadah. Nagirang-kirang ibadah. Oke mak, mulai ate. Lanjut. Goyang-goyang, mari bergoyang, Bapak Ina, ke nama boso, pasada hita maluhurta, pasada hita marianta, kita bergoyang, takut ibu kandang, mari bergoyang, bersama Glenn Musi. Ulang gombe, kita nama kusok ilu. Kawutun natung macelas aku borudo to hela. Dinaung majalo pasu-pasu pardonga saripiok kamu sebagai sedornya itu hatta. Anggia matong tuari namangi huton.
Ditabai de bata kasilas ni roha Tuhan muna. Titubuni anak. Titinu boru ho boru do tohela. Na olo mangihut. Jalan na boy pangihut at tujulan narion. Dison arong dohubok kami. Songon siluan ni tangan nami. Peparan nyo putan yang maratan arong tahun. Lunga termasuk dohot sima Tuhan boru. Imana hu bilangin akeng 24 talak. Molo ulosot sebenarnya nadi nama ni tangan ni dolma doon. Alai simbol kebudayaan mau dohita madok holong di halak batak. Dakya halak batak di ulosi dolma naso holong rohana mamerengi mana. Na hurok di paso so kata kunakan ini. Unang kecewa bae nak katodong muda. Ikut denggar rumah tangga muna. Perjolo sehari puasa denggan. Tetapi lakai nong persipang turu dah. So tungga biarong mereka jengga cakatan sita jung nai sini. Daksong nai silpang turu na hamuan non kan. Arong dosa ada rumus ya dokon inang tua motu au. Madokon menuju keluarga yang sukses dan bahagia. Na perjolo sehari dia main. Hemat di dapur. Napa 2 hon anggun di ruang tamu. Napa tuluhon terampil di keluarga. Bahasa dokon hemat di dapur. Huboto lo latar belakangnya mana 2. Munang lebih besar pasak daripada tiang. Ada itu dah? 5. Napa 2 hon puasa ikon anggun. Molo anggun ilokor rupani. Molo roham itu jabum. Ikut sipil do bohim. Unang kriminal. Ada ikon mekelato. Ima lapatani anggun. Baru rupani. Tespai pebe kamu ada 2 suami. Manis do kabar ni benon nami sugi. Napa toluhon. Napa toluhon. Terampil. Mula dong ulau di marga sinaga. Ikut sikap po ito makubasida. Apalagi horos yang kangat di laikon. Mula on saunari pa laikon. Nama sayang ikudon. Kan. Dari soal ini masih balik na doh tohela. Mula dong dihamya kahula-hula magkahulaon. Ikon lobi hubat suati. Ima jolo sidohonon nami. Au nang apa lagi jangan dohonok kumula hatan na setu baibe. Na hatan na isoni mahudokon. Asa. Didok. Nama tua. Ari rokotahe. Badi tang mapagabi. Nati nabotaboan. Ari ni hamun adu adotong gabi. Asal mahamu toktong masih paulura. Tubuh malata, tubuh sikoru, merdaka bunga-bunga di toruni parsen kapotan. Tubuh anak-anak mahamu atong boru tua boru. Dong amuna me atok saur matua. Huhut sigorang pacamotan. Ima tutu asa satu lima satu batian 300. Leleng mahita sarut na mangolu. Luhut mahita gabe jala horas. Di rohaku, di akai botokku. Bere naksimatuan boru tabay hamu. Si sadahat mahita. Jadi pas satu ulos sama mahita. Mahita. Anak koki doh hamarau dia. Itu permusim nami. Naik pas satu ulos mahami. Tu. Nyo tu bulu namion. Nya baru pas hari pada keselamatan. Begitu awi itu. Kita dahulu kan pada selamat doh kami. Oh lo. Baik majo dari yakabapamon. Anak koki doh hamarau dia. Unak kamar tu aku menjelama tu doh. Kami mama, anak koki doh hamarau dia. Koki
lihat ya mah. Deona la sohami do manukangi inganan di sigud dan liburun dok helaon tang polarong tobus kuci. Ate emang buru dangi. Jadi omma buru na pasahat. Baho mabiama do honomo. Aing mahuro suarong tobus kuci dawa sui be manukangi. Tunggu dulu. Gak usah pakai mic kuci kecilnya. Halo. Gohi hamu mai sina. Marnipi yakai nipi hati arma. Matutu. Ikan enak kan yang peribadi. Dihamulek kudo ibotokku. Las rohat tadi bagai sadarion dinaung menjalo pasu-pasu perdongas saribiok kamu sian Tuhan tambah hitin apa sonai. Ditang yang nami tulang muna basa yang dia magabiri pena dengkak kamu berbahagia. Molo tungadong akan nahurang dihamun dong si adong do dapati biasa doi ade denggam mahamu bersia jujuan. Molo pede ko itu holan na tulangmu di son. Dua nai sa tong na tulangmu na mangulu. Alai buhabay non kurang sehat. Ay dia rohamu tu sitijo dapat tot tulang mi asa di leon hata nauli hata nading ketuamu tuto atile. Jadi, oh lo sabar jawab anda. Jadi songonima dilas ni rohanami. Adong ison huwag kami ulus torok rabu doh ulus nagajang. Sayang dia maatong songot torok ni rabu nulusi torok ni pinopar dihamu do torok niya kapasamutan pasu-pasuan ni Tuhata. Doh si gajang umur mahamu atong satu nasaur matua atong dohoron nami matong songon hata ni nama matua nama dokon asa pinatikon hujur ma itu pinitopian tuktu dia pilih kudo ibotok kumangalaka saya itu sima dapot persaulian simonang monang ma bolo aduh kita nama nabai anggik kita kuliah diri tu tuhamuan tulang na adong dohonon muna awon itu salah satu oh ido tu baru nami sadahata maruhamuna. Jadi manan amar buru mahamu kumatangkan na bahagia mahamu dainang jala iko patuko palagi maksima tua danang songonima saha ni hatanami oh mauliate oke. Doha unga puas rohamu nak kabu debur nami unga biate jadi songonima dia mu permusik nami. Asa upasata miyak kaslas ni roha asa bay mazo muluboy ba ala pak doha miate si mirahi mazo bay Iko
Jadi songoni mamang baru. Arong kopi ini on. Olo. Ini nama. Tong bay nomu pasu-pasuan yoti. Ay matutu. Ido. Gabe jala horas. Arong kopi adoraso. Songoni ma di hamura jani amang buru nami. Molope songoni ulos hitoro rapu nahu pasatami. Dohok kado. Sahat masulu sahat tubatuya sahat tigaras. Leleng mahita mangulu jala horas-horas. Pasatami abartikyan oto amang buru. Kamu salu na amang boruku. Matutu tulang. Sadarion batangi-tangi nunga tung masay gudang benyan akka hata pasu do tangiang. Jadi ala titibat do akka udakku sa Jakarta do opung ngami na lima mahita da amang do hamu masay ada ito ni opung ta. Jadi sahat do tangiang na tida tangiang nami yak kamang boruku maparjon. Las roha nami amang buruk. Tidos ni roha munai, tidos ni tahi munai, ima dinanaung majalo pasu-pasu pardongas saripion itu nami lain nami. Tang yang nami tong tua mata nomor tua debata. Aik sapuram ma tua si gura-gura, pepeng saruma tua ma amang boruku saluhna payabing abing pahopu. Matutu. Songoni manang tu itokku do tulaiku do itokku. Ito molo uloson parhitiat don. Aleyong gotang yang nami ba siya Tuhan ma jalo hamu pasu-pasu. Asa ulos nalas mo tudang do tordimuna. Dale da ito jala songot torok ni jala gajang nulosom ma torok ma di hamu pinopar torok pasu-pasu jala gajang matong di hamu umur. Tang yang nami etong asa pinat kutur ma ditopi ni tabian manang tu dia behang malaka do maringanan. Saya si ma dabotan pasu-pasu. Matutu tulang. Asa tua lak ma tu besikor. Tua nanak kamu tua boru. Dongamu main saruma tua. Matutu. Asa sah ni solu sah ma tu burtian. Sah ma to kamu gabe. Sah ma tu parhorasa. Matutu. Kita bayi bapakku mado ama udakku. Mulai deh. Setabi upak kejotek kisah tokida kamang. Aladong sautik hirabang iduaku tuaka bereku na soda fota roka do peakara nilai ko molo bang iduaku ikut tabam muna dangi di buah-buah nilas ni rohanami ikut tabam muna niya tuhamuna akka boru nami Silius manang di dia behamu akka bangarato akka bereku na soda fota roka do peaka anak nilai kon Tabay hamuna boru nami ini hamuna. Sada dobe. Siya kamuak kanak ni boruku. Na mangulakon mangalap boru nami. Molotang yang nami itu Tuhan. Asalam komos. Dihita. Udun dia kabar tuturoni. Tang yang nami itu Tuhan. Dia kabar serakan muna. Napok muna masih rokak ni di muna boru ni tulang muna. Boru ni si pituama. Jadi songonido. Bere. Songonido nang diburuku bisok kami ro saluhut ak horong di hula-hula na siap baba tete ate bere nababuhaw las ni rohanami di parpadanan parsaripiyom muna dohot ibotokon disuro habi mabuan ulos nagajang dalan nami mau notong martangiang bere dohoto itu asa gajang matong pigion nami barita horas barita gabi siap kamu bereku dohot boruku asa ulos si torok rabu mo martangiak kami itu Tuhan saluhut horong ni hula-hula ni bapa asat songot torok di ulos omma torok ni pinopar marhite-hitehon parhot riveom muna dohot boruku asa tubuh lak tubuh sikor di dolok di berbatua tubuhan anak ma bereku dohot boruku anak dohot boru dongam muna mayatong sahat tu nasor matua songoni banyak roha dos maroha au mama minta kodang takkan tua mau lihat ke malas
gabe mak tutu. Setapi jo. Gabe majalah horas. Songoni madi hamu pada musik nami. Naing borhot mahami. Pasahatun ulus na gajang ulus na hamal. Tu bere doho baru nami. Na farjolo amang pangidua ku doon. Baik dabang majo siani. Edede ni situ morangi baik namang nah. Gabe. Asahisa tangampe. Baik namang. Jalo mang jalo. Jadi songoni mamang baru. Gabe tulang. Molotok songoni pe. Partor ding ni ulos na boy tarpasahat tami. Saluhut horong ni hula-hula muna. Asa da horong nami masongoni lokon ni nama dua. Asa titin na tinopagulang-gulang pangarahu na. Tung songoni ba ulos na tarpasahat tami. Sa itu hata matong mangkohi pasuna. Mauliate mang baru sido putih. Jadi mauliate madia muna saluhut na tulang nami upung doli nami. Pulung naksok sakot jadi balia. Dak sudah sobar raja ni tulang niba. Nang pesi patu di tangan nasusah dia. Karaja nami raja bulun. Mengeradi mahamu asa rohami marsoba tu rupan ni raja. Mau lihat bang baru las rohan nami. Dia muna nunga mengeradi behita. Saluhut horong ni hula-hula ni nasida. Gabe majalah horas. Nunga mengeradi kami yang baru. Gabe majalah horas. Rohati mahami amang.
Puji aku na Jehovah, marhite sorga, marah dunia. Oh, pakai aku dahat arba, mapahe sangat di Tuhan ini. Haleluya, setuju aku Tuhan ini, asana boku warnai. Ku sarut akau di dunia, pakai aku pujian kau di. Oh, pakai aku masarure, rapohot aku, magongan ona. Oh, rapohot perhidaloan, ete harapku Tuhan ai. Ino, aris na rin kamu tulang tayo. Jiwaku ingin bernyanyi, serta tubuhku menari-nari. Oh, Horas. Jadi song Di bahek kamu marbunga-bunga tangan nami marhiti-hiti ringgit sitio suara. Natinoba ni pamaritata si palas roha di hita jolma. matutu. Asa dohonom ma amang baru songon ni dokon ni namatua dalam nami martangi yang tutuhata. Asa tu sanggar ma porik tulubang masa tua. Dao masya kamu saluhut pinoperina boru kusahi. Gabi-gabi akan diulamuna. Matutu Asa tulang. dohonom ma songo katani pajaluani. Asa bagot na nomor halto na diagatan di Robian. Horas mahami saluhut tulang muna dohot hula-hula muna na majalo. Marlibak gada di hamu ka pinoparin na mga pinoparin na amang buruku na mga leon. matutu Sino tulang. po ti mahami amang buru? Si Kobe man raja nami. Songoni na mati raja ni tulang. So kung mati ta si kopi maulaw ta. Di hamu pati musik nami. Ala nang sikot do pa sa tami jalo hami. Akahulong na marhula-hula baru. Adok kata ni nama tua pati musik nami. Asa tinahu mual tiyo binay tu panuhatan. Pai damang matong si dito las padobu ma tuha sahatan. Horas makatulang. Nama ang bro. Gabi raja nami. Raja ni tulang nami partikian nagok. Oh, si Tabi. Lumubi ba di hamuna lain nami do ibuton nami. Gabi. Kalay, daw tamu ito. Di ba seperti kin roro hami hula-hula muna mereka siturus. Bola pe tung songonot di haroro nami akamang guru. Las matong rohani badan song ni maton nang matutu tulang. Jadi pasu-pasu rata ma songon dia nas nakapan ni rohamuna tujulon narion. Las songoni ma tabana ang bro ulus nabu pasatan nami. Bola pe perjolo pasatan mi tuhamuna balas marohamuna songoni manang tuhamuna saluhuna. Gabi raja nami. Jadi la songoni ma dihamuna raja ni do dongat tugu nami. Hadoli pasatan ma tuhamu otong songon dia pe nabu pasatan ma tuhami. Jalo matulang. Terus marwahate tuha haduli barga sitorus.
Mauliate majumolo tarok tua mata de batana basai namadongan hita hut mangiring-iring kita sian ganup ingana tabi pu kita pungu marhahi pason di bagas manang di alaman namarapang namar Matutu tulang. sian hami marga aritona kuberek kami do udot tadi bagasat sadarion tung dosier rohamu sonang suara buru-buru suri nasa nani haramu angkia matu ari-ari nang ro ditabai tuhat tama dihamuna pasu-pasu ditabai manang kacang niumur dihamuna saluhutna marga sinaga namar hula-hula boru Matutu. lumobi matu berenan ima nama calo pasu-pasu dohot boru nami sian bagas doro nata parbajai angkia matangia mata debata di pangeduan nami pasu-pasu nazina lomi markite peradadui asa abing may dia bingamu tua dia waram jala tu takas may apuom mui martongan di jago. Matutu tulang. Asa songon nidok ni nama tua madohnon nami saluhukna. Asa artia menin na bonan yari jala si pahama bonan di bulan. Di pangiduan nami tu Tuhani. Ang dia matangia mata di batari pangiduan nami. Tubuh madiho anak nama lomartahi. Dohot boru na denggap baruna. Matutu. Monang ma hahaduli pasatami tuam. Pertikinan roro hami tulang muna. Walau tu songo dia pindah putar pasal time dari nami medok malah tu debata. Tapi mah pas-pas dari hamuda salutna. Jadi songo lima ulus nalas pas satu nayu songo dia pian las marohan ibare song ni metang tang portot dia muna. Jadi pasal time tu Udah di mana tulang? Oi. Oh, nauli. Parohawan ini dong. Parmekku. Saya dongam saur batua mai parmekki husulon ni ariot. Ya. Nang pedia sungoni pangalahoni bapa haduan. Jangan terikut kalian ya. Ini tulang. Ya. Belum mengoli si Jerry, muli si Pero, pasti ada tulang si Torus kan? Tidak bisa hanya hari tonang aja kan? Malah diduluankan tulang si Torus. Ya kan emang? Jadi dinalau mamu ke rumah tangga ko ikut doro hamdo para maeda. Apapun rencana kalian bawa dalam doa. Supaya Tuhan berkati apa pekerjaan kalian. Supaya tercapai cita-cita kalian ke depannya. Ya, Ma? Mama tua bangga menguli itu. Karena saya pun sering komunikasi kan, Abang? Saya Muhammad tua, saya orang besar. Puji Tuhan, saya Muhammad tua kan? Jadi yang berumah tangga ini emang koseling Ma guruku tulangannya bilang utamakan Tuhan, andalkan Tuhan, jadi anak Tuhan. Kalau kita dalam Tuhan, seiring jalan, hubungan sama orang tua, sama mertua, saudara, pasti akan baik. Karena kita di dalam Tuhan. Jadi, terapkan di keluargamu, ini masih keluarga kecil. Gabela gobere, buruku, marana marburu sampai marpahupu sampai Tuhan panggil kalian. Kan? Matutu. Itu kata Jamita, itu kata Tuhan. Ya bere ya buru sama laiku itoku sehat selalu, panjang umur, asadong marahak berekon, ibe berekon. Ya. Semua ada masa-masanya. Tapi kita mau itu masa yang terbaik. Itu impian semua manusia. Yaitu aku ya. Nah, sini itu aku nih. Iya, sama bereku juga. Rika, Jerry. Sehat selalu. Doakan juga tulang. Ya. Doakan juga tulang biar tulang panjang umur. Nanti Jerry kawin tulang bisa ada di sini. Ya. Tulang nggak pandai marupasa. Tulang cuma bilang Tuhan memberkati. Ini
opung yang mau baru pasar. Jadi malah timah di kita selalu nata lumbu ma di hamu menguru nami. Gabe tulang. Di bengkas seperti kenan nang rumah kami itu hula muna. Ala ni kamang buru. Walau songol dia benda buat terpasat milah maroha muna songol ni mas yang kami. Matutu. Setabi raja nami. Ada promosi nami. Nak pasat nulus mahami ba magodang na hobartus ni. Ninong rohamu mangulosi badan nami lumobi mangulosi nabi nubus ni todimon raja nami raja berundung salohami ulos nagajang adong dotong padohani nama tua songo pita ni raja asatio matong ay di sumur gajang ay di bodar
Saluhut na maham si gajang umur na pinupos ni Todim. Jala si torop pinopar. Akaraja nami Raja Bulun. Hobar dinong si Kodala ni Tangiang ni Raja itu rupa namat na mertua de batang. Kami petong saluhut na kana pinupos ni Todim. Neng romatok kami marsob batu rupa ni Raja. Alay Raja nami Raja Bulun arong dopadohan ni namatua. Dang sudah tinna pulung na sosakot jadi palia. Dang sudah tinna benon sobbani Turaja ni ulau-ulau ni ba. Nang pe si patu paun ni tangan na susah dia. Buat Raja nami nung mamangara diamu. Gabi jala horas. Gabi jala horas. Pade nami. Gabi amang gabi. Sidik kalang hatubun ni kopi kota cane hatubun ni gabiri. Neng Roma hami marsoba tu Raja ni ula-ula nami bajori hami Sita Lasari. Gabi. Bodi Raja nami. Gabi jala horas. Namar tohat di jolo mate.
Gabe maja seperti kinon foto obrek kami do ima tutu dinaro hamuna mano bahami hula muna lai boltu songo dia pe nabu terpasata kamang amboru las matong rohan itu di jalan masuk mata di batari hamuna matutu las tabani kamang boru gabe tulang boru tung pe songo nabu terpasata mi songo dalan nami lau mengulus hamuna las matong rohan ibadah di pasapata mamusa matutu tulang nami basongon hatan na batu na mandoko titid na tinopa golang-golang pangarahupna bola beteng songoni na buter patfahami hula-hula muna las marut tong rohamuna saluh raja nami gabi majalah horas gabe jalah horas tulang inna roha raja nami pitur uduti raja nami olo jadi lah songoni ma dihamuna lain nami do ihuton nami suang songoni manang dihamuna bere nami do boro nami jibega seperti kinon rodo hami tulang muna ima ina madogu hami tu hamu tu tongan dibegas alani pos ma tong rohan itu atta pos marohamuna di pasar atta mahamu saluhna matu tulang dalam nami roma dapat tukamuna sebetu atta tong pasar ini di hamuna saluhna jadi tipamu mbak pahamu hula-hula di hamuna buru nami do asa patu pahami ajo lagi tiar di jebu gawe jal horas ora siap ngah jadi songon ido pere do tamu boru dibegas seperti kenan roham tutu lau menugu hamu mertongan dibegas seperti kenan boru tu songon dia penebu terpaksa time dalam naim menugu hamu dipasu-pasu atam hatok kamu selalu matutu amang permusit nami beda mang godang na opar tu si sawasa tami urus menugu tu Acara ini dipersembahkan oleh Glenn Music. Lohok dodah. Pulup-pulup.
Isope Oh, lah. dang be dang lo pono ni ita sudi. Olo, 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 olo. Kita Roma usod.